Rongplim Plam ahavar dolong kememe ajok inut arleng kesar klobok. Patuve ajo porphai nerkep ra chitim along inut ningkan throkkep akesar Horichan Timung, Rongplim Plam ahavar Timung arong amekar, alangli ahem asor keso pura dovai kachonam dam pen puthot ahem kachedam ahut dolong kememe ajok alangli dolong sakprui amat dolong pen arum an keklo ajok adim along pen amat apran damjuilo. Aphi patodap adap hithi kedam atum theklongsi puthot rong asor atum aphan birta palesi aron ateng pen police lapen media aphan pachethang. Karbi arong lapen sorkar aron labangso akesung kephonangkok lake non kacharibom BJP asorkar atum nangkelang kapangkre ajok adolong ke kelong ajir dingpik anlo. Bonseta aphong aphong nangkepatang pipedet ajoksi puson kachetong longlo puta hadak arat atum ningje. Lasi pini Horichan Timung alangli apran dam nangkoklo puta ningje pon rinti. Hidipi pen Harsing Teron report, Inglongkiri Abirta. Bang, masi bang longle. Non pen pachini daklo. Nelitum ke lake vangji lang ke non MP nanglepo. So aphrang jongsi nelitum laso avarsai dolong, laso nelitum rat kesung avarsai nangpipe bade nelitum ke MP election ke dak ke. Acha dak don ya song ton dak nelitum camping vang longle. Camping masi vang longle. Vang longle, dak ke. Vang longle. Nelitum ke. Next election vang lo nelitum akangchir kenangsot dei kelang lo nelitum ke. Ante la non BJP sorkar atum ke develop-olo pusi kachipu mate, lasi nanglitum labangso develop abang kosonlo nanglitum pipuji nanglitum? Labangso abang ke BJP atum ta alanglitum ta ahak mane kedamtang asorkar thorang atum jitu ke pangkre ke kali tahai, ke-un-e kepachetang tong-rik thila asonsi dokok tahai he. Si non kevangji lang asorkar abang ke alanglitum nangpivek nangpo pusi alanglitum aphan choakhalo ba choningri ponlo nelitum kadokave arat ahin pen. Matovar lo, dami thai avelo, election pidun bomlo, dami ajak sorkar nangruling ta avelo, nelitum arong ke lahenlo dilong ke, atovar masi avelo, lale dam ne dam nangkoklo, ajak sorkar abang ta. Ke hang nangkachijang nangkok. Nangpi ilang avelo. Non dobom sitame. Neli hem asor si apa kelang lo jo non ke. Asor rong ko-an dolo dang? Lapu laso to cheleng ke. La rong thom si la dilong ta emena si chikim iklo. Aningkan sang ta lasi ke aro arleng ya rong la rong thom amonit si chingrum po lasi chikim iklo. Non ta kikim iklo pulo. Bang arleng iti to nangkikim ong, asor party nangkikim ong si lasi kachikim ikpo pulo non ta. La non la jo ini pulo jo non neli long hai ke jam dam ikjuilo. La chek don do ke rong pen bo. Asi chana so la bang ro nangchichek po. Dame nangkim bang ave la rong asor chikim po lahenlo. Lapusi suri bom dam bom lo. La election nangle lo, election nangle po pote nangpadok ikpo, dilong vanpo, ajat po po. Nangle ik-elo, a meeting ke nelitum kedunde kali dunpik. Election ajokje kali jokpik. Sitame dona na dilong ta nangleji puta nangle thekthe. Ayo ta nangle thekthe, ajat sorkar ta. Nelitum lapusi chilat bom dam bom si bang bom si yo. Non si ke chitheklonglo. Pining an ke. Lapusi dam ikbom ma ikbomlo. Anta men ana sulile school osomar ta lasi dam iklo. Aru alang si ingoi ta lasi par ikbomlo. Lapen ko-an monit atum kedam ta lasi dam ikbomlo. Non an ke thek iklong nangpo, arleng iti atum ta lapen kelang kachijak un ta chithek iklong nangpo, non an ke amek thek iklonglo mati yo. Sitame nelitum ke lapusi pu ikbomlo, rong aso ma nelitum aphan ke. Ayo ta nangthan jongjong lapusi. Nang ingthu ikbomlo. La kopi aroi lo laso? La aroi iklo lake. La aroi de.